manu malo. Tato wali o Yesu tu o te ofa lo patuai. Le mamanu o fafo tonga wa fanga i manu tapua nei. Tainane fo i lato uma ka puai mai maota malawa ko so se no fuanga lama. E ana yara fa salama i le kai au. O mai tato tapua i le tua. Tasi. Ina ia le whanau se tasi e whatuatua i a te ia. A ia maua le ola whakawau. A waere e au ina mai e le tuaro na te liki i le larolangi. Ina ia whamasinga o i le larolangi. A ia whaola ina le larolangi a te ia. Lea liki e. Se a ea le tangata e manatu mai ai i a te ia. Ma le ata liki o le tangata e te asi mai ai le ata ia. Tātou tālo mo le ngā patia. E pa ia e mamalu e sili ese la lo fio le tua tau tasi pa ia le tamale alo le ngana sā. A wao lo lofa tu noa ma le whao le tangana e ta pena lea ua la whai mai ai o tangata whatuatua ma le whapotonga mo mātou a ina lotu uma. Ina se i o mātou patipatia lo walofa tele. Pei tai lo mātou atua, mātou te langona lo mātou whatau waa. A wā u mātou o tangata ngasala. E le ai fo iso mātou marosi. E sofa i ailo nofo alii ma lo maru sili ese. A o le nganga o le viinga a ou tangata. Mātou whaatangisi ai le fio mai o longa nganga pa ia. Pa tasi ma i mātou. Pa ia i mātou. Ina iana mea le viinga ma le whaamanu ma le whaanetanga i la o fio. O le mātou mua i tataro le ala ia Yesu ke riso le alii o le toitu. Amen. Tātou vi i le tua, vi inga e tonu skul wha, o le pese e tonu skul wha.
tusi o le nega aso le whasolonga kato tusi whaitau aso mo me te haina pou. E wangeria Mareko i lona mta upo e sepulu ono. Mareko i lona mta upo e sepulu ono. O le atatou whaitau ki tau wa. Mai le koi upu mumua e whanata mai i le koi upu e wada. Today's reading is from the Gospel of Mark, chapter 16. We'll read responsively in the Samoan translation from verse 1 to verse 8. Mareko skumuono whaipumumua i whaipuewalu, la tātou whaitau te awa waki iai. Whakufonga maia ia whionga whaia ala tātou atua. Ua mawai le sapati, ona whaatau le Maria le makatala, ma Maria le tinau ia koko, ma Salome, o mea manongi, ina ia lātou o atu e whaau wai ia te ia. Na whetau tala ai fo i lātou, o whapeani, o ai e se na te fuli e se ina le maa mo i tātou i le ngutu o le tuugamau. O ulu atu i lātou i le tuugamau, na lātou i o lea o le tau lea o nofo i le tūtau. Wa ofu o ia le ofu pae tātapu vai, o na lātou matatau wai lea.
talo whaakai, whako senga, kunatu tātou mana o le tua, tātou wifo matatau. Le atua tō tasi pa iae, o lou mamalu ma lou sili ese, o lou pa ia ma le amatonu, e le ngawhatau maina e la mātou tala. A o se upu fo i la mātou ngangana, se mawhauwhaunga o mātou loto le atua e le tai ma lau fia. A o lou mamalu lea ma lou sili ese, na e whaamalu loku ane ai, na e tuku ai no whaari mamalu, ona o logo lofa tu noa e le tangata ma le lalolangi na e whaia i na uanga sara. Le anganga o le biinga le whaamanu ma le whaanetanga, mātou te oa e ai o ruma i le neitai au. O malo pule, whawhetai a lofa. Tai au a fua, tai au o maua, le tai au le manu malo. O soa e le la, pai mai le malama, o na mātou I loa lea, o loo so I fua la o fia o e whawawau. Whawhetai tere le atua, I lau tau singa manu le latou so I fua ma le mātou ola. Mai lawa I ta mahama ki nā mātua, o ulu ngā liri ma nai whanau, nai o mātou ainga o mātou nufa wala, o wō ma e masani, mātou whiau wa I o ruma leli, ona o loga lofa I nā tele na wā, wa e whasoa me siri, wa e whoa I mai mea le lei, wa e au mai le tamau ainga o loga lofa tu noa, e ala I le tō whaa ma le utanga, o si la fia ma no whare ai le o la whatuatua, o fia ai e mafuta I la o fia o le tatalo, ma whasangisangi ai ma whanau ma ainga, a uana le leia I fo I e le masani, o loa lofa tu noa le ie whaafetaia, a uana e whaatamau aina ina I latou I so se ala, e ui na whitaia I ma pupua ngāma whaingata, e ui na ui mai sa walinga o le nawa yaso, I whaalawe masani o le ora, kai nane o ngase ma mai o le tino, ai whaafetai logo lofa mara tau singa, whaafetai le iero mātou tua, I lautala le lei na mori o mai. Mātou whesangisangi ai ma mafutai. Le tala le lei o lo maliu, le tala le lei o lo toitu manu malo. Le ala fo leo le mafutanga I le leitai au le viinga, le whamanu, ma le whaanetanga. Ia tu mau le au fionei o le whaawawanga. Le atua lo whae. Whamanatu le nei vai tau. I lo maliu, maroto e tu manu malo. Le whaamanga longa wa e whaia mo I mātou. Mātou te tālo lea, ia e lofa. Whaamangalo I mātou uma lapa taiko tasi. Whaamangalo mātou aina. Whaamangalo mātou goma e mātou te masana. Whaamangalo I latou, whai mātou mo latou whiri. Ave ese I mātou le lia mai ala o le pōngi sā. Ai asuru ola le mana malamo le toitu o la o fio. Ina ia mātou la ngona ai le lotu salamo. Ma tuugamau pea I le mafutanga ma la o fio. Na e lai loa ai. Na e afio I fo ai. Na e malanga ai whatupu.
na e tau mai le sa tau longa kuna ifo le tuugamau. Lou toto na malingi, lou tino na whaamomomoina, a lea ko mātou ai le tai ao le tutu. Le tai ao le manu malo, le atu mau le ola salamo, ma le whaatua monu i lau fio. O lau fio le atua o le tutu. E ana ai ki malo o le tatalo, e ala ai ki malo le soifua ma le ola. Alo fangia le soifua ma le ola, na io mātou tamama ki nā mātua. E le ngata i tonu le nei ai na lotu, a i lato uma o tāpua i mau mai. Tonu o lau kulenga mantanga luenga le karesia o au ma na io mātou watunu. Whaapa ia la lato tō whaa ma le utama. Sāna wha mana ina la rātou tālo ma le kako ina. A o rātou soifua wha o ngā ina. Taita inga o a inga i alo ma whanau tainane o lau e kare sia i la rātou whautua. I ai lo file mū ma lo manuia. Anga le leila o fio le ie. Uso a mālo ma na i o mātou a inga. O e o mātou wāra wala i no whama. Tai ao le toitua le tai ao le manu malo. Tāna rua lo wanga nei. Tāna fo i lau fio le rie. Le nei aina lotu i ona i tu whale ese. Whaapa ia lo rātou soifua whaangaina. Whaamana ina le awa unanga ma le tautua i lau fio e ana i lau e kare sia. Anga le rei na i alo ma mātou whanau. Mai tu planga tala vau se yo o whanau iti. Na ia mātou pepe iti, e rie tā rusia lo rātou soifua. A wawo na o lau fio sana tonu ai lo rātou ola. Mātou te tālo mo i rātou uma o whanau noa i le yaso. Alofa le ie whaamatan whana. E ai nisi o le nei aina lotu. Na ia mātou a inga o mai masani o whia ngai ma ngase o tino. O e o sa iri tonga whiti atu i maota ngase i nei lava aso. O e o whaata o tolia i maota malawa. Ma so se no fuanga. Mātou te tālo lava. A vea lo toi tu manu malore. E pai atua ili mawhanwhana o le whaora tanga. Ina ia maua le lamo malua tau tonga ti ngā. Anga le rei fafo i lo latou malosi. Mātou te tālo fo. Manatua ma le alofa i latou. E wa afia lo latou soifua i le mawhau. E ia lo mātou tua o lau fio e ati i lau sila. Pa i atu i airo o au alofa. I latou fia maua le fisosoani i so se ala. Mātou te tālo whaatasi ma le latou waikoi. E le iau atu le ola, ai ale tai au o totu. Mātou wala au fo i lau fio le fie. Whaamana le ngā ruenga tālaki e kare sia ese nei la vaso. A o molimau le totu manu malo lau fio. Wa atoa iai le whaorotanga mo i mātou. Mātou manatua, te tai o mātou watunu. Tai nane fo i le whai ngā whiwhiringa sa mo i sifo i ni vai aso. Aua le tia e ro mana me uma. Mātou tālo. A mātou whalongo le mōri vau o le whanau. Le a o ngā sasama le au talabo. Whaapa ia le rātou mōri mau ma le lau. Mātou whalongo fo i lo whetalai mai. Whamana e lau fio. A mātou mafuta ma whakasi i luma o lau fio e ale le tari suanga lo walo o mātou whao. Whapa ia i mātou. O mātou te tālo ia. Whakasi ai ma te tālo le leōa i le loto tana. Mātou una umare ia i o whaia lo fungalo. Ai aua le whaia o mātou loto.
Wa umato talo ala ya Yesu Keriso le riki ma le whaola o le na o ako ya i mātou le talo. Lo mātou ta mai o le lani. Tātou koe pese i waskuru lua. Pese i waskuru lua. A mai a pese i waskuru lua. Ia ona ngātu leo lea manoa i lea masama na talabou. Mo le molimau ma le launga le aso tutu. Pese i waskuru lua.
sapati. O na whaatau lea Maria le makatala. Ma Maria le tina Iakopo. Ma Salome. O mea manongi ina ia latou atu i tuugamau. E whao'u ia Iesu. Ono le tūlafono le sapati a Iutaia. Na le mawhai ai no oli le aso sapati. Au le tai ao lava. O le aso mua o le mai sapati. I le aloa e o le la. Ua latou atu ai le tuugamau. When the Sabbath was over, Mary Magdalene and Mary the mother of James. Ai na fuli ese, na le ma ole tuugamau. And very early the first day of the week, when the sun had risen, they went to the tomb. Mom, where are you going? Monte o le tuugamau. I le mea o ia Iesu. E ave me manongi mo ia. We are going to the tomb to take incense for Jesus. Oh, Mom, we are the ones who shouted to crucify Jesus, but now we know we were wrong. Can you take this for Jesus? Au angai atu bea sinai le tuugamau. Na iloa ne nisi o le whanau. Eteuati no fia. Ai na fuli ese, na le ma. Mom, where are you guys going? Eteuati. Matatau, e ave me manongi mo Iesu. We're going to take incense for Jesus. Oh, Mom, we're the ones that mocked Jesus while he was on the cross. We know now it was wrong. Please, Mom, take this for Jesus. Na iloa ne fo Iesu i le au si taulanga. Fariseo ma tusi upu. Ma fitsa Roma. Salome. Vea vai ele ngaso. Ele segue o caio. Where are you going? Early in the morning. Matou te oi tuugamau. E ave me manoni mo Iesu. We're going to the tomb to take the incense for Jesus. Matou nei. Mau tauna. Mai la taufu. Tu ai se ina Iesu. Ma fu e passato. O tato loni. E se certo ina tato foi. Pa mon hodi. Watu le ia ri fonga. O Iesu. We were the ones that falsely accused him. Now we know it was wrong. Please, take this as a token of repentance. Ina wala talanta tina i le tuugamau. Ona iloa atu lea. Ua furi ese le maa. Came back out. Angel at the door. Aua tō te matatau. O Lotu sa ili a Iesu le Nasaret. Le na whasa tau ina. O tua ia. E leo i nei. I nā matamata le mea na tū ai o ia.
Ia o so atu. Sao atu i ona so mo Peteru. Ua mua atu ia Iesu I Galileia. Latou te whelo ai I ngā. Au toi foi tina ma leo fo tele. Na latou fitai ai me Iesu toi tu I le ana. Sia ua nofa. Au ua tote matatau. I nā atu ia. Ta o atu ia o uso. Mo uoma. E o atu I Galileia. Ma tote whiloa I ai I ngā. Ua tatou Iesu! Ua tatou Iesu! Ua mua atu I Galileia! Tatou te wheloa I ai I ngā! Tatou au! Sumo, aren't you happy? What? Jesus has risen. Oh yeah, Jesus has risen. Oh, happy day. Happy day. Happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was.
E le koe whaoa le te au. Lea no tō molimau i ai. I le whatinonga le whanau te aunga sāma rau te rawou. I le toi tū o Iesu. Nā sina whaopo a pupu. Le Mareko le an tātou whaitawina, le anau tō mai moa i ai u whatino. O le whaiupu e whai e upu nei. Ua latou vava ai atu, o na i loa lea. Ua uma o na furi e seina le maa. A wawu na tua tele. When they looked up, they saw a stone which was very large, had already been rolled back. O le manatu o tua le toi tua le lua afe lua sepultas. Molimau le leōa. Molimau le leōa. Silent witness. Molimau le leōa. Molimau e le tau whamatalaina i upu se tele. Le ngā ruenga le lei, le ngā ruenga tonu o whatino. Po le a whatino po. Mau masani lau whaafonga ma tātou wharongo. E tau tala whatinonga. E leo tele ngā ruenga. Wa latou wa aia. O na latou I roa lea. Wa uma. O na furi e se ina le maa. Au wā e matua tele. Le mea lava lea nā tunganu e tina. A o ane o le tuugamau. Se ave mea manongi e upu ai le tino Iesu. A wā tasi leōa me nuku tā ua I teia. Ai le whaatonu winga. I le aso na mariwa I le. O le atu marunga. O ai nei a furi e se ina le maate. Ai ina ua lata. Ma latou loa le maatele ua furi e se. O I nā lava. Le molimau le leōa le nā. Na tau atu ai ia latou. E iai le mea o fofongia wa tupu. E iai le mea ese. Ua tulai mai. Le maatele na pupuni ai le tuugamau. Na pupuni ai le urufale. Pupuni le urufafo. E le fe ai a ati me I e lua. Ese fafo. Ese totonu. A o le maaia o le maa ua furi ese. Ua tasi ai fafo matutonu. A urufale ua mawhai o na urufafo. A ua ave esea. Le maa matua tele. Sa whai ufa lavelave. Silent witness. It was that big stone that was rolled back. The stone that blocked the entry also blocked the exit. The two were separated. But when the three devoted ladies saw the huge stone being rolled back, they knew immediately. It's a silent witness that something great has taken place. God has rolled back the big stone so Jesus would come out. So we can enter free of charge and exit as a victorious son and daughter of Jesus. God rolled away the stone so that our Savior would exit.
we have the resurrection. You have now the power. You have the will to roll away those huge stones that's blocking God from your soul and your heart. The resurrection reminds us that we are one with God. Entry is free, exit is victorious. Oh, and by the way, those of us who have taken the COVID-19 vaccine shots, I applaud you. I commend you. Jesus has risen. God has rolled away that big stone. Good on you. But those who have not, who are doubtful, who are disbelieved, the resurrection today, I humbly remind you, roll away that big, huge stone of doubt. Take the vaccine and enjoy God's fellowship. Leo soe, ile ne kaya. Le ainga le tua, tātou whamanatu le toitu o Yesu. Tātou iloa ai, le alofa o le tua ina kere. A o le isi lava lea whamanatu tāua a le toitu. Molimau le leōa le matele. Ua uma o na fuli ese. Fuli ese le tua. Ina se ilu fafo Yesu. Le ato anga o le whaola kama. Le ato anga o le manu malo le tua. O lou manu malo le na. O lou fo i lea manu malo. Fuli ese lau matele. Le nai puni ti ai. Le ola manu malo o iaki oe. Te lo lava, te tonu foi. Nisi o tātou ke tasi lava se maa. Ia pēra tiki fo. A o isi pe yo au. E o vātu ma le se fulu maa. La iti pe o maa o le tuugamau. E la poa atu pe o maa la poa lani. Se au leo tara rei o tātou. Fuli e se maana. Se tātou mafuta. Se tātou aleanga. Se tātou whiwhia. Se o tātou patipatia ma o li whakasi ma le tua. O le ua lofa mai a tātou. A fuli ese. Fuli. Aua ni toi tā vale mai. Whainonga nā o le manu malo le tua. O iaki oe. A o le tala le lei fo i le nā. O le manu malo le tua i le aso toitu. Pe a e manu malo. O le fuli ese o le matele. Tātou te mafutai mareli. Tātou te awai ai le malo le tua. Le malo e whiwhia. Le malo e whauvau. Le malo e le lei. O la sia i o tō ruma. Le whaamanatu o le toitu. Na afua mai le sātou. Fuli e se inai e le tua le matele whauvau. Se tala le apanoa mo oe maaku ma tātou uma. Whaatasi ma le tua i lona malo e le lei. Le malo e ola. Tātou pese fitus kumiwa.
Sauniga o le taksua o ia le tātou alii. O uso peleo no le alii. Whakafonga mai e kupu le whātonunga o le taksua ma le tātou alii. E pei ona monga mai le apostolo kou. O au foi. Na umonga mai le alii le mea na utu ina tuai le ate o tō. O le ala mapona whaalata i nai le alii o Yesu. Na ia tango ai le areto. Wa ia whawhetai. Ona tofi ai lea mawhai atu. Ina tango ia, ina ai. O lo tino le nei o tofi masuri o tō. Ia o tō whaia le nei lea mawhamantunga ia tea. O ia whapea po i le ipu ina o kumana ai. O whapea. O le ipu le nei o le whena inga fau lea i o toto. Ia o tō whaia le nei lea mawhamantunga ia tea. Ia so uma tau te whainu atu. A wawa so uma tau te ai le nei a reto. Ma whainu le nei. Tau te whailoa atu ai le matiu o le ri. Se ia to e whio mai ui. Na mo muara la tau whaafitai e are tutai. Tātou i whamataru le tu. Le akiero mātou atua. Matou sauni e whaatonu ura sauni ngā kwa ia tu samano no whaatonunga. I le anganga le vikinga ma le whaafitai. Aua matou o le atu le rie. Au mai ai matou le loto mauraro. Ia matou la ngona mo kinoa. Lou whaatasi mai. E ala i loko lo whatunoa. Au wina i wholongo ngā pa ia ia i matou. Malungo au lapa mea lofa o a reto ma le wei. E na ia vearo mātou a ai ma whainu. Ma manoa o mātou a wai whaatasi. I le tino ma le toto o mātou ai. Whai mo molimau o rono toitu. Fio mai ai Yesu e. A fio mai anga pa ia. Ono lo suafa o mātou. Tāro atu ai. Amen. O le ala o na whaalata i ngai le i o Yesu. Na ia tango ai a reto. O ia whaafitai e pe o tātou whaafitai ai. O na tofi lea. O whetara i atu i o na so. Nā tango ia i nā ai. O lo tino neu tofi masui o to. Ia o tō whaia le lea whaamantunga ia tea. O ia whaapefo i le ipu ina ko uma na latou ai. Si tia i numero na usa o whetala ia. Le ipu le nei o le whena inga whau lea i o toto. Ua whaamalingi inga. O le whaamanga lo ina o masara. Ia whaapefo i o nau tō whaia. Maa na whapena fo i o nau tātou whatonu inga. Le atau au atu le a reto o i whatasi ma le waina. A maua. O nā matataratana e lore o le a reto. Tā ofi. Tātou ke tandia whatasi. Oh
tinga o le nei o te riso na tofi masui o tātou. Tātou whaia le nei mea ma wha manutunga ia te ia I le anganga whawhetai talia. Tau au ane la waina. Le ipu le nei o le whea ngaina fau lea I le toto o le tātou aliki I toi tū o Jesu na wha ma lingi ina mo le wha ma ngaro ina o tātou wangsana. Tau ma mawha I ai ma le ori ori. Lea tuai, whawhetai I loa loa. Whawhetai I loa ngare dei. O mātou maua ai whamanjanga. O mātou ai mawheinu. Whaifo I o mātou tino, iti ae lo mātou whatutua ma le loto talitonu. O la fio o le atua e manu malo o latou soifua ma lo mātou ola. Whaapa ia I latou uma. Ina ia pepeano latou soifua le ia mamoni mauola. O le toitu o lo mātou wali I whaola. Na mātou tālo le ala ia Jesu Keriso le I mai whaola. Amen. Pese o toitu, viinga e limas futas.
mafutanga ma loua ngāga whakia le whautautanga le tua tau tasi tamā le alo ma le ngāga sa. Nei e o i le whaavavau lava. Amen.